Каттанам зекие тумах айсирезледер. О 1930 сене садохта сюргун оғанда о 14 яшында еді. Она яни айсирезден сюргун еттілер. Сюргунлік вақты яни шукуню саат 4-те капуар қақылды. Вас высылают, собирайтесь. Вам дается 10 минут. Койнан меркезінде адамларны топлайдылер, сон оларны машиналарға жеткіп, судаққа алып кеттілер. Судақтан все кефеге. Сон кефенан демір елінде енді тренлерге, вагонларға оларны тарқаттылар. Қатырасында қаудып, оле бір битачық отыра екен. О, шу бірінші күнден башлап, сон күніне же оле бір Құраны оқып еуда кетеді. Тен Бегабадқа келді, ве қартана, ве оның Құрандасы Дәлверзин сапозына түшті. Ол вақыт тек оле бір күйінліқ бар оғаныды, ашуық оғаныды. Қартанамың анасы Хатыче, о сытмадан, яни малярия бефат етті, и балачыға бір өзі қалды. Өзінен алған алтын оларны әлбетте құртарды бұл ачылық еллары. Қартынам қатырлай екен, қатырлай еді. Бір күн о базарға барды, алтыны сатты да, ве өзіне бөле бір птечік алды, сатпалды. О птечікні абуле көнешке қойғанда, бөле бір алғанда, ондан өле де инже еді. Яғни шу күнеш нұрлары біле кече еді шу птечікні. Тек шынды аузына ала жақ еді, бе, бір бала оны тартып алды да, ве қашып кеттім. Ватанына доғыру біріншіден қайтып оламады, чүнкі о вақыт бары халқымызны мұнда қайтмаға ясақ еді деп. Біз 1977 сенесі енді Новороссийскте бөле бір қалдық. Қартанам бөле бір соңғы күніне қадар о өз доған еріні қатырлайды. Шу дағыларына, шу ефчікіні, нелеріні олар кечіп көрді, башындан кечірді. О, тек істейді, бөле бір айсерезіні көрмек ке, ама көріп оламады, чүнкі хаста еді, ве оны анда алып кетмеге асада бөле бір имкан олмаған еді. Бізім қартларымыз, қартелеріміз башындан кешкенлеріні әр вақыт, әр күні қатырламақ білмек керекміз. Чүнкі кешмішімізні білмесек, бізім келіншегіміз жоқтыр.